Мы приглашаем фольклорную группу Авинайда из села Сосновка Белорецкого района. Әсәр уйлап тұрдыла, тауға қарай бардыла, құзғындарды ейдыла, бір құзғынды ұлапты. Хәлһеҙләнеп тороп әсәм, миңә килеп ҡул һалды, йәшләндереп күҙҙәрен, былай тиеп һөйләнде. Өсөнсөһө минең әсәм һымайҙыр. Күккә менә лә нимәнелер тыңлайҙыр. Ах, Уралым, нишләйһең, мин янамын, белмәйһең. Миңә тегеләп тордыла, бер ат көрһөндө лә, бәй, иртәрәк тыуһаңсы, ат менерлек булһаңсы. Төндә икәү ятайны, берәү ишеккә булды, ишек селпәрәмә килде, өйгә бер дыйыл керде, әсәйемә ҡул һуҙҙы. Мине күргәс туҡталды. Урал ҡотонан тыуған батыр бала түгелме? Тейеп, үҙе һөйләнде. Батырҙан батыр тыуғанһың, атаңдай батыр булғанһың. Кәүҙәң бала булһа ла, йөрәгең йәш булһа ла, инде үҫеп еткәнһең. Дүртенсеһе минең әсәм Айһылыу. Атам шүлгән булғандыр, шүлгән һиңә тыуғандыр, дейеүҙәр менән киткәндер. Көндә йөҙө үҙгәрә, нуры кәмеп сурлана. Ул ҡояштан юғалды, хәҙер ҡайҙа юғалды? Кейәүгә тигән бүләгем, һары толпар бирәйем. Балам, атҡа мен тине, Идел менән кит тине. Урал батыр юлынан, балам, яуға сап тине. Спасибо большое.